Azul fell-awen, a wid i d-yettwalin lawan-agi. D tadwilt n la santé i d-yuɣalen ɣer ɣur-wen. Merḥba yes-wen, anṣuf yes-wen. Aql-aɣ nekcem-d s ixxamen-nwen s ttawil-agi n tilivizyu. Lehna d lxir ad yili yid-wen i dima s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tikkelt nniḍen, Ɛli akked Dda Yidir usan-d ar ɣur-neɣ ula d nutni, ad s-iniɣ bonjour Ɛli. Bonjour. Bonjour a Dda Yidir. Azul. Kem bonjour-agi, di tmurt-nneɣ ur d-yessin ara taṛumit mliḥ, bon, qqaren dagi, yiwen akka s-iqqar, bonjour a Dda Muḥend, bonjour. Kul tikkelt ad s-yini bonjour, ad s-yeḥbes idin-is. Asma, kečč mačči toujours, toujours i teqqareḍ bonjour. Ki d taḍsa kan akka yebɣa ad nini, ad nkemmel awal-nneɣ aytmaten, tiyessetmatin, ɣef wayen d-nebda yakan. Di leqraya deg wawal n Sidi Ṛebbi, nehḍer-d tikkelt-nni iɛeddan ɣef Isḥaq. Donc, amek iburek, neɣ amek i d-yesɛa dderya, akiki, Yeɛqub akked Icaw, newwi-d daɣen awal ɣef wamek Yeɛqub ikemmel abrid akked Sidi Ṛebbi, iṭṭef-d deg wayen d-yebda baba-s yakan akked jeddi-s Ibṛahim. Dda Yidir, awal ar ɣur-k, tzemreḍ ad ɣ-d-taɣeḍ akka kra n tseddarin? Ih. Ɣef wayen yeɛnan awal n Sidi Ṛebbi. Ih, aql-aɣ dima deg udlis n laṣel n ddunit, aql-aɣ nelḥeq-d ɣer yixef wis 27. Ad nehder ɣef wayen yeɛnan lḥeqq umenzu, ayen yeɛnan izenza kan s uḍebsi n lɛaḍes, ccerba n lɛaḍes. Yura, yuɣal Isḥaq d amɣar, ineqqes yiẓri-ines, yewweḍ alammi ur yettwali ara akken ilaq. Yessawel i mmi-s amenzu, Ɛisu, yenna-yas: "A mmi." Yerra-yas: "Anɛam a baba." Yenna-yas Isḥaq: "Nekk tura aql-iyi d amɣar, ur ẓriɣ ara acḥal n wussan i d-yeqqimen di ddunit-agi. Ihi tura rfed leslaḥ-ik neɣ imrigen-ik, ruḥ ad d-tṣeggdeḍ, awi tiḥerbunin-ik, les arcs-nni-ines, l'arc, lexla, tawiḍ-iyi-d, tṣeggdeḍ-iyi-d, i wakken tusemma," yenna-yas, "ad ččeɣ, heggi-d imensi akken i tḥemmleɣ akkenni," yenna-yas, "ad ččeɣ, mi ara yekfa lmakla, dɣa i wakken ad t-ibarek." Xaṭer dagi i ilaq ad nẓer dagi daɣen, tusemma baba-s ur yeɛlim ara s lbiɛ-nni i yezzenz akken s uḍebsi n lɛaḍes mmi-s. Dagi yeẓra belli lwaǧeb, dagi Isḥaq, yeɛni son devoir, ilaq atan iteddu qrib, ur ẓriɣ acḥal i s-d-iqqimen ad yidir. Meqqar di leɛmer, ilaq ad ibarek mmi-s. Tira iqedsen qqarent-ak daɣen ur iferrez ara. Ur iferrez ara, ur iferrez ara. Ini-as ad t-ibarek uqbel, ur yeẓra acḥal n wussan i s-d-iqqimen ad ten-yidir. Dɣa ini-as ihi, tusemma mi ara yečč yiwen akka, mi ara yeḥmu akken iwqem akka, dɣa tusemma ad d-isers fell-as lbaraka-nni umenzu. Xaṭer ar ɣur-s netta yeẓra d acu d lḥeqq, tusemma n umenzu. Yeẓra belli d Ɛisu i imeqqren, tusemma ɣef win ɛnan lḥeqq, lqanun, lɛadat-nsen, yettusemma d Ɛisu ara ibarek. Tusemma netta ara yerfed abernus-nni-ines, ad yili d lmuqeddem n twacult-is. Dagi akken i s-ihedder akken, yemma-s, Rbiḥa, tesla-d. Tesla-d d acu i s-iqqar i mmi-s. Acu ad texdem? Teɣra-yas i mmi-s, ihi, Yeɛqub, tenna-yas: "Hat, hat d acu. Atan baba-k iceggeɛ gma-k Ɛisu akken ad s-d-iṣegged, ad s-yexdem imensi i t-iḥemmel akken, i wakken ad t-ibarek." Ihi, yemma-s ur teqbil ara axi dqiqa ad twali Ɛisu d win ara yuɣalen d amray deg uxxam, d imḍebber, d win ara yerfden abernus n baba-s. Mačči d ayen izmer ad teqbel ula dqiqa ayagi. Ɣef wakken i s-tenna, yettefk ad nexdem kra. Tefka-yas ihi, ini-d akken yiwet lḥirfa kan, ini-as: "Ruḥ awi-yi-d iɣid. Iɣid akka ar tqeḍɛit, awi-yi-d akka iɣid yerwan akkagi. Akka, ad s-nexdem imensi, akka i t-iḥemmel baba-k." Xaṭer tessen d acu i iḥemmel baba-s. Dɣa ma d Ɛisu, yeqqel ɣer lexla. Yettazzal deffir lmal akka, d-iṣḍad akkagi, acḥal n wussan, tiswiɛin, yettruḥ, acḥal n wussan s umek ad yuɣal. Iwakken ad s-yexdem, ad yečč baba-s s ayen i d-iṣḍad. Dagi, ihi, Rbiḥa tebɣa belli d Yeɛqub ara yawin lḥeqq-nni umenzu, ula ma teẓra, ula ma d nettat, d win i imeẓẓiyen. Amek yeɛni d arraw-is i sin, lameɛna textar amenzu, textar amecṭuḥ meḥsub, xas akken i d akniwen, textar win yettɣiman yid-s deg uxxam, akter n win umeqqran-nni. Ih, yella wayagi. Yella wacu twala akka deg-s, meḥsub, yella kra s-d-iweḥḥa akka Sidi Ṛebbi, neɣ? Zemreɣ ad d-iniɣ tesɛa tiḥerci, mačči d tiḥerci-nni ur nezdig ara, tiḥerci zeddigen i d-yekkan, zemreɣ ad d-iniɣ sɣur Sidi Ṛebbi. Twala, am akken ma twala akteṛ n wayen izmer ad iwali bnadem, twala ar zdat. Terẓem. Twala ar zdat acu ara d-yeḍrun. Teẓra belli D arraw-is i ssnen. Yeɛni, mačči d aḥeqqer i teḥqer wayeḍnin. D acu twala lecɣal-nsen. Twala amek i yella winna, zemreɣ ad d-iniɣ d aqerruy n ddeɛwessu. Ur yettagad yiwen, d aɛefrit, yettusemma ccɣel waɣzen, atan yuzzel akka, iḥemmel zzhu n ddunit, iḥemmel ṣṣyada, atan. Yeɛni, d ṣṣeḥ, i yella, akka i yella ccɣel uweḥci, zemreɣ ad d-iniɣ, d lɛebd iǧehden aṭas, ɣef win ɛnan, yezga di lexlawi, imenɣi-agi, yiwen yezmer ad ineɣ d yizem, akka, yeɛni, d acu ɣef win ɛnan lɛeqliya, leḥnana d ubrid n Ṛebbi, d ayagi i d lfalṭa, neɣ nezmer ad d-nini d lɣelṭa-is tameqqrant. Netta ur nezmir ad nleɛb ɣef Sidi Ṛebbi. Lebɣi n Sidi Ṛebbi ara iɛeddin kan. Dagi, nniɣ-d teḥrec yemma-s, mačči yeɛni d lxilaf, tḥemmel ad winna d mmi-s, d idammen-is. D acu nettat twala di tama n ubrid n Sidi Ṛebbi. Amek ilaq ad teddu? Tusma atan tura argaz-is yewweḍ-d lweqt i deg ara yernu ussan acḥal i s-d-yeqqimen. Ittefk lebɣi-nni n Sidi Ṛebbi, ayen iqsed akken Sidi Ṛebbi si Abṛaham, si tazwara, ad ikemmel wayen. D Ṛebbi i d-yessenṭaqen imdanen, i yettextiren imdanen. Zemreɣ ad d-iniɣ ayen i texdem dagi yemma-s, mačči d ayen kan i d-yekkan sɣur-s, zemreɣ ad d-iniɣ am akken d ayen i s-d-yefka Sidi Ṛebbi, di tikti-ines, di lɛeqliya-ines, tamusni-ines, i wakken ad texdem lwaǧeb-is, ayen ilaqen ad texdem. Tɛawen. Nezmer imi ad nmuqel akkagi, ad nini d takurḍa, ad nini d aṭas, yir tiḥerci, neɣ akkagi, akken ixedmen, akken mital iɣid-is d-tewwi. Nettat tessewjed imensi, refden-d taḥedduft-nni, taḥedduft, la peau-nni n yiɣid akkit. Ẓriɣ d netta ur ɛdilen ara, xaṭer taglimt, neqqar-as taglimt. Aglim, aglim, akkagi. Aglim-nni n yiɣid akkit. Mačči kan taglimt-nni teqqim-d akka deg-s, talemsirt-is. Ih, talemsirt-nni. Iceṭṭiḍen, mačči d iceṭṭiḍen, non. Tura iceṭṭiḍen yettlusu Ɛisu, akka ad d-nessefhem, yeɛni, akka, Isḥaq ma d-innal, parce que yettwali ara. Donc, ma t-id-yennal akkagi, ad d-yaf d iceṭṭiḍen n isem-is, n Ɛisu, ad t-id-yaf am akken d isem-is, d netta, mazal rriḥa-nni n Ɛisu urkelli, donc, ad yestamen, donc ad t-ibarek, d netta. Xaṭer tusemma Ɛisu-agi yella d win yesɛan, amek ad nini, ccɛer akkagi, yesɛa iɣallen, ḥaṣun, aṭas n ccɛer akkagi yettbin. Ma yella d mital, tusemma Yeɛqub. Acebbub. Yeɛqub yettusemma, ẓer akken ur ɛdilen ara, yettbinen. Ula di rriḥa-nsen, akka d-nniḍ, rriḥa, yesɛa rriḥa ur teɛdil ara. Winna, gma d tazzla, tidi, ddeɛwa, ḥaṣun, yesɛa rriḥa iman-is. Baba-s iɛqel-it ɣer rriḥa-nni-ines. Hada ma acu i d-nenna, nnan-d ineqqes deg usekkud akkagi, ur sekked ara mliḥ. Akken iruḥ iqeddem, asmi i s-texdem imensi akkagi, yemma-s i Yeɛqub akkagi, heggan-as-d imensi akkagi, tiḥemmel baba-s, terna-yas-d aglim-nni, aḥedduf-nni akkagi, teqqen-as-ten akkagi iɣallen-is, tusemma xaṭer teẓra t-id-innal baba-s. Bac ad t-yeɛqel. Ih. Imi i iruḥ akken ad iqeddem ɣer baba-s akka, yenna-yas: "Atan a baba, ihi, xedmeɣ-ak-d imensi akken i yi-d-tenniḍ akken." Baba-s-nni iḥṣa yella kra n wayen, yenna-yas, taɣect, yenna-yas am akken d Yeɛqub, yenna-yas ma la d rriḥa, d rriḥa, yenna-yas akka, dɣa yennul-it. Deg ifassen kif kif, tusemma d Ɛisu. Ma la d rriḥa, mačči d rriḥa-nni n Ɛisu, am akken ixuṣṣ kra akkagi. D acu? Ini-as xaṭi, ini-as atan wwiɣ-ak-d akken i txedmeḍ akken, ihegga-yas-d akken, dɣa yečča. Netta akken baba-s ur yessekked ara mliḥ. Yečča armi yerwa, lḥaṣun, iḥmed Ṛebbi, dɣa din i d-isers lbaraka, iburek mmi-s Yeɛqub. Ma la d Ɛisu, mazal atan yettazzal deffir tzerzarin neɣ di lexla, iburek-it almi ifuk. Lbaraka-nni i ilaq ad yefk i uqcic-is amenzu, i urgaz amenzu yellan di twacult-is. Lbaraka ters-d tura ɣef Yeɛqub. Dayen. Tusemma yewweḍ ar leqsed, ar wayen yettmenni. Zemreɣ ad d-iniɣ Ṛebbi iḥemmel irgazen, tulawin akkagi, yesɛan, zemreɣ ad d-iniɣ, tissas, lkuraj akkagi, ɣer wayen yelhan. Tusemma, llan d ibeɣḍiyen ara ikecmen ar tgelda n Sidi Ṛebbi. Mačči, yeɛni, Ṛebbi ur iḥemmel ara widak isemmḍen, iḥemmel ad yili yiwen semmeḍ mliḥ, neɣ ad yeḥmu mliḥ. Ur iḥemmel ara widak akken ttqelluqun, ttezzin kan, ur ilaq ara akken. Ṛebbi iḥemmel ad iẓer bnadem d acu yebɣa, ad iruḥ, ad ikemmel awal n neqṣer ussan-agi, nniɣ-d mital ɣef teḥkayt-nni akken di Lɛahd Ajdid, nniɣ-d, tefkiḍ-d lemtel, mital n yiwen yesɛa sin warrac. Yenna-yas i yiwen, yebɣa ad t-iceggeɛ akka lexla, ar ccɣel, ad iruḥ ad yexdem ccɣel. Amezwaru yenna-yas anɛam. Yenna-yas ad ruḥeɣ, ih, ad ruḥeɣ. Taswiɛt ur iruḥ ara winna. Yenna-yas i wis sin, yenna-yas ur ttruḥ ara, akkagi. Dɣa yuɣal iruḥ. Ibeddel ṛṛay. Ibeddel ṛṛay, axaṭer yeẓra acḥal ɛziz baba-s, yeẓra, iquder ur yezmir ara ur ixeddem ara ayen i s-d-yenna baba-s. Dagi yefka-d lemtel, yenna-d anwa i yuɣen awal i baba-s deg sin-agi. D win i as-yennan akken yerbeḥ, ih, ad xedmeɣ, taswiɛt ur yexdim ara, neɣ d win i s-yennan akken ala, yuɣal ixdem ayenni. Yenna-d d winna i s-yennan akken ulamma yenna-yas imir-nni, ulamek ala, yuɣal yexdem, d win i iqudren baba-s, i iɛuzzen baba-s, i ikemmlen lebɣi n baba-s. Ɣef wakka mačči d ayen kan ara yexdem yiwen, yettefk lecɣal-nni deg wayen neqsed ilaq ad t-nexdem di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Akka i yexdem ula d Yeɛqub. Akka i yexdem ula d Yeɛqub, ihi. Donc, xas akken ur tt-id-ṣaḥit ara uzref-nni n tmenzut, meḥsub le droit d'aînesse, ur t-id-iṣaḥ ara, lameɛna yexdem i wakken amek ara yeɛǧeb i Sidi Ṛebbi, xas s leɣlaḍ yesseɣleḍ baba-s, axaṭer tɛawen-it yemma-s, axaṭer daɣen yemma-s akken d-nenna, twala-d asiwel akin n Sidi Ṛebbi, twala-d lḥir i yesɛa Yeɛqub s ayen yeɛnan tageldit n Sidi Ṛebbi, lameɛna win yesɛan akken le droit d'aînesse, meḥsub yesɛa lḥeqq n tmenzut, winna ur d-ilhi ara di ccɣel n Sidi Ṛebbi. Donc, d win ixeddmen, d-ittarran tiɣri i Sidi Ṛebbi i yesɛan azal akteṛ, wala win i s-iqqaren kan, anɛam yerbeḥ, a Sidi, a Sidi, axaṭer Sidna Ɛisa yeqqar-ak daɣen, mačči d win i d-iqqaren, a Sidi, a Sidi, ay ikecmen tagelda n Sidi Ṛebbi, lameɛna d win yettaɣen awal-iw, d win i t-iḥerzen. Akka, Ɛli? Akka. Ma yella kra tesɛiḍ ad tt-id-ternuḍ ɣef teqsiṭ-agi yeɛnan Yeɛqub akked Ɛisu, akked Ɛicu, akken i s-neqqar. Awal ar ɣur-k. Tura di temsalt-agi anda d-tenniḍ a Dda Yidir, ih, yiwen yenna-yas ih, mbeɛd yenna-yas, mbeɛd ur yexdim ara ṛṛay-nni kat. Wayeḍ yenna-yas ala, mbeɛd yexdem ṛṛay. Deg imeslayen-agi mačči d imeslayen i yellan. Dagi ad teẓreḍ, win i s-yennan ih, yenna-yas ih wakken ad yeɛǧeb. Netta mbeɛd ṛṛay-nni ur t-yexdim ara, ur s-ixemmem ara, ur s-yefki ara lqis, ur s-yefki ara azal. Ma d winni i s-yennan akken ala, ixemmem-as. Parce que mi s-yenna ala, balak ad tafeḍ yella di teswiɛt ur yeẓra, ur t-ixeddem ara, d acu, yenna-yas ala. Mbeɛd ixemmem, yeɛni yeǧǧa lameṛ-nni kan deg uqerruy-is, ɣas akken yenna-yas ala, netta iruḥ ixdem-it. Dagi ad teẓreḍ, dagi ma qqaren l'attitude. Ur ẓriɣ amek i s-qqaren, ṭṭbiɛa, son attitude, amek win ak-d-yasen ar ɣur-k, ad k-yessefreḥ, ad k-d-yini, ad k-d-yesseḍs, mi ɣef taggara, mi ad tafeḍ ur yexdim ara, ur tezmireḍ ad tettekleḍ fell-as. Ma d wayeḍ, win i k-d-yennan akken ala, win zeɛma ccɣel am akken i k-yessendem, tufiḍ d winna i imeyyzen i yimeslayen-nni, yegla-d s, amek s-qqaren? Yeqḍa-d ccɣel. Yeqḍa-d ccɣel-nni i s-tenniḍ akken. Tura, ɣef leḥsab, yeɛni, n ṭṭbiɛa n wemdan, ameqqran d netta ara yesɛun lewkala, d netta ad yuɣalen d aqerru. Donc, ayen i d-yeǧǧa akken Sidi Ṛebbi, ad yelḥu akka i d-yenna lqanun, ula d Ṛebbi ur t-ixulef ara. Dagi ad nwali amdan, mačči kan ibeddel-as ṛṛay ula i Sidi Ṛebbi, mačči axaṭer ur tzemreḍ ad tbeddleḍ ṛṛay i Sidi Ṛebbi. Lameɛna Ṛebbi yesserḥeb s ṛṛay i d-yusa Yeɛqub, am akken yewwi-d tazwara, xaṭer yerra-d Ṛebbi d tazwara di tudert-is, yenna-yas a Ṛebbi muqel. Ayɣer mačči d nekkini ara yawin tamsalt-agi, neɣ tiɣri-agi n jeddi ar baba, ayɣer ur tettkemmil ara yid-i? Yaxi kan meqqer fell-i, atan yefka-yi-d tura, amek s-qqaren, izerf-nni n tmenzut neɣ n umezwaru. Yenna-yas atan tura nekkini bɣiɣ ad lḥuɣ akked-k. Yeɛni, bac yiwen ad yeḥruri, ad yelḥu deg Sidi Ṛebbi, c'est, s-qqaren, d ayen yelhan, d ayen, win yettqelliben ɣef Sidi Ṛebbi s leḥrara, inuda yexdem yal lḥaǧa, mačči i tkerḍa ma yuker neɣ d lḥaǧa n diri, d ayen yelhan, d ayen yeṣfan, yettnadi ad yelḥu deg Sidi Ṛebbi. Ṛebbi, finalement, ɣas akken ikat le droit-nni kat ileḥḥu, iteddu akked ṭṭbiɛa, parce que ur d-yerẓi ara lqanun-nni, yuɣal finalement yeqbel tikli-nni n umeẓyan. Ayɣer? Leḥra-nni yeḥra akken ad yelḥu deg Sidi Ṛebbi, teṣfa, tesɛa azal, tesɛa amkan. Ɣef annect-a i yesteṛḥeb yis Sidi Ṛebbi, parce que Ɛisu, normalement, ad teddu yid-s. Lameɛna Ɛisu ur s-yefki ara azal. Ur s-ixemmem ara, ur s-yeɣri ara. Acu kan, mbeɛd mi s-tt-yekkes, mi iruḥ ar baba-s, yenna-yas: "Tura ay tbarkeḍ?" Yenna-yas: "Acu ad k-barkeɣ? Burkeɣ-k." Yenna-yas: "D anwa i d-yusan akken tazwara?" Yenna-yas: "Ur sɛiɣ d acu d-yeqqimen, burkeɣ, fkiɣ-as, yeɛni, abernus-nni am akken ikat, ur t-jmiḍeɣ ara, ur t-gzimeɣ ara f sin, netta i t-yewwin." Ur yeẓri ara, yenna-yas: "Ɣileɣ fkiɣ-ak-t-id, mbeɛd, Finalement, d wayeḍ i t-yewwin." Mi d-yerra s lexbar. Tura tessiniḍ, yeɛni, amek akka Ṛebbi iɛemmed ula d tagi kan. Parce que, ayɣer? Acuɣer Ṛebbi yefka tazmert i umdan, ula i Rbiḥa ad tedxel iman-is, neɣ ula i Isḥaq, ad d-fken lebɣi-nsen deg tudert n warraw-nsen, daɣen amek ara tkemmel tudert taṛuḥanit i Yeɛqub. Am akka tura d-iniɣ, keččini, nekni, nesɛa lebɣi d ameqqran n tikli n warraw-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Lebɣi, la responsabilité. La responsabilité. Lmes'uliya, akken neqqar s taɛrabt. Tzemreḍ ad s-tiniḍ a Ṛebbi, bɣiɣ d wagi ara ssukleɣ, mačči d wagi. Alors, Ṛebbi yeqbel ṭṭlaba-nni, yeqleb asuter-nni kat, yuɣal yeǧǧa-t. Ṛebbi ur iḥettem ara fell-as, wamma Isḥaq, amer yufa d Ɛisu, axaṭer d mmi-s, wamma d arraw-is i sin, lameɛna yeẓra, Isḥaq yeẓra, yeqbel lqanun-nni kat, yeǧǧa-yas, yenna-yas akka i tella zik, akka ara tili tura, akka ara tkemmel. Tfehmeḍ? Isḥaq d win ileḥḥun deg lqanun, yeẓra ur yettxalaf ara abrid. Akka i t-id-yeǧǧa Ṛebbi, tfehmeḍ? Lameɛna, wali kan Rbiḥa mi d-tewwi ṛṛay-nni, twala win iqefzen. Mačči win leqfaza, yeɛni deg tikli n Sidi Ṛebbi. Win yeḥraten ad ileḥḥu deg Sidi Ṛebbi. Tenna-yas, nettat tenna-yas, voilà, d wagi i yesɛan aḥruret-nni kan, d wagi ilaq ad ileḥḥun deg Sidi Ṛebbi, mačči d wagi, wagi axaṭer déjà yezweǧ deg Tkenɛaniyin, yettawi-d lhemm, yettnaɣ, tagi, yerna ur yettḥessis ara wala Ṛebbi, ur yettaɣ ara ṛṛay, ainsi de suite. I baba-s Isḥaq, ayɣer yeɛni ur tceɣɣeb-it ara temsalt-agi n Icaw i izewǧen akked Tikenɛaniyin, akka isem-is. Tikenɛaniyin. Akked Tkenɛaniyin-agi, ur s-tewqeɛ ara lmeɛna, xas akkenni yeṭṭef meḥsub di later-is, i wakken ad ibarek amenzu, ur ibeddel ara ṛṛay, ma ur imuqel ara d acu ixeddem Icuɛu neɣ Ɛisu, lameɛna, quand même, lukan am netta ad ibarek amenzu, akka. Xaṭi, tewqeɛ-as ṛṛay, yeẓra Ɛisu d win ixeddmen ṛṛay-is. Akken i d-nenna, am akken i d-imɣuren, Yeɛqub yettaɣ ṛṛay n yemma-s, yettaɣ ṛṛay n baba-s, yettɣima deg uxxam, yettḥessis-asen. Wamma ula d netta, ayɣer ur iruḥ ara ad yaɣ, yettɛaci akked Tkenɛaniyin dinna, ayɣer ur yuɣ ara Tikenɛaniyin? Yeqqim, yeǧǧa iman-is, yettḥessis. Voilà. Yexdem lebɣi imawlan-is. Yexdem, wamma Ɛisu, atan yuɣ tagi, yerna tagi, yerna tayeḍ, et cetera, et cetera. Yerna ur d-yettnejmaɛ ara s axxam, yerna ur d-yettnejmaɛ ara s axxam. Ur yesɛedda ara lweqt yid-sen. Ih, donc ixeddem ɣef ṛṛay-is. Yemma-s, d lmuḥal ay d-tiniḍ yemma-s tebɣa cci-nni kat acu, win t-isem-is Ɛisu, akkagi. D ṛṛay-is ara yelḥun. Voilà. Ula d Isḥaq, ɣas akken yebɣa, lameɛna yerna-t mmi-s, yesɛa lebɣi-ines, ula deg lɛed-nni, ruḥ kkes-as aḍebsi-nni. Yezzenz-it ula s win isem-is, s uzref, le droit d'aînesse. S uzref, yezzenz azref umezwaru. Lḥeqq umezwaru. Dda Yidir, ad nuɣal ar ɣur-k, i k-d-nini, d acu-tt ddeɛwat-agi i s-yefka, neɣ d acu-tt lbaraka-agi i s-yefka Isḥaq i mmi-s Yeɛqub, akked ddeɛwa nniḍen i s-yefka i Yasuɛ. Dɣa dagi, imi s-d-yewwi imensi akken i s-t-id-texdem yemma-s, Rbiḥa, iruḥ ɣer baba-s akkenni, yenna-d, dɣa baba-s Isḥaq yenna: "Qerreb-d ihi, a mmi, tessudneḍ-iyi." Iqerreb ɣur-s Yeɛqub, yessuden-it, israḥ Isḥaq s llebsa-s, dɣa iburek-it s imeslayen-agi. Ini-as: "Atah rriḥa n mmi am rriḥa n tmazirt n tferka, i iburek Sidi Ṛebbi. Ad k-d-yefk Ṛebbi nnda igenni d lerzaq n lqaɛa, irden d ccrab ajdid s waṭas. Ad ilin leǧnas seddaw ufus-ik, ad qeddcen fell-ak. Igduden ad seǧǧden zdat-k. Ili-k d ameqqran ɣef watmaten-ik, ḥkem fell-asen, ad seǧǧden zdat-k. Ad yettwanɛel win ara k-ineɛlen, ad yettubarek win ara k-ibarken. Tagi d ddeɛwa i s-d-ifka Sidi Ṛebbi i Ibrahim. Tura, s-yenna ad barkeɣ win ara k-ibarken, ad neɛleɣ win ara k-ineɛlen. Dagi, d lbaraka-agi i yefka, tusemma Isḥaq i mmi-s Yeɛqub, tusemma d ayen i as-d-yefka Sidi Ṛebbi. Mačči d ayen kan i d-yekkan sɣur, tusemma Isḥaq, maca d Ṛebbi i as-d-yefkan i wakken ad ibarek mmi-s akken yella di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Dagi, s tidet, am akken wa yettaǧǧa-tt-id i wa di lebɣi n Sidi Ṛebbi, dagi daɣen, tusemma ccɣel ubernus-nni, yerra kan ɣef tuyat-is, ini-as, ad yettwanɛel win ara k-ineɛlen, wa ad yettwabarek win ara k-ibarken. Deg wayagi, ayagi ur yezmir yiwen ad t-ibeddel. Ayagi yella di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Nwala lbaraka-agi amek i t-yerra d ameqqran. Ulamma di leɛmer yugar-it Ɛisu, tura ɣef ddemma n lbaraka-agi, ittusemma yerra-t sennig watmaten-is merra. Akk, ulac win yellan sennig-s. Netta i yesɛan abernus-nni n baba-s, i yesɛan lḥeqq amek ara yeddu deg ubrid n Ṛebbi. Akka? Mi ara tebɣiḍ ad d-nini, tusemma, gma-s, imi d-yuɣal daɣen si lexla, yewwi-yas-d imensi, wala tɛeddaḍ deg-s. Tusemma, ih, d acu, iruḥ-d, yengef-d akkit, ḥasun, yeswa-d imensi, axna baba, teččeḍ, menhu? Anwa-k, anwa-t wagi, akkagi, ini-as d nekki, ini-as dayen a mmi, ini-as tura, smareɣ lbaraka dayen, teffeɣ-d, tusemma ccɣel, lbarud, imi ad d-yeffeɣ, ṭṭar tura kečč ar deffir-neɣ. Yeffeɣ-d tusemma di lebɣi n Sidi Ṛebbi, ayagi Ṛebbi iɛemmed. Fkan azal aussi i wawal, yefka-as azal i wawal, awal ma ad yeffeɣ seg imi yeffeɣ-d dayen. Yeffeɣ-d tusemma. Ma d lbaraka teffeɣ-d, ma d nneɛla neɣ teffeɣ-d. Akka. Donc lbaraka i d-yettunefken, yeɛni d lḥeqq i umenzu, atan tura ters ɣef Yeɛqub. Yerna ayagi di lebɣi n Sidi Ṛebbi, zemreɣ ad d-iniɣ am wakken i d-nniɣ, mital Rbiḥa, twala ahat akteṛ n Isḥaq liḥala amek tella, tusemma deg warraw-is, amek ttɛicen, amek ttidiren di tlemmast-nni n Kenɛiyen. Twala belli d mmi-s Yeɛqub i d-yewwin, i iḍefren tinna n baba-s, i yellan, yeɛni, deg wayen yeɛnan abrid n Ṛebbi. Ɣef wakka i texdem kullec i wakken lbaraka-nni n lḥeqq umenzu ad d-tres ɣef Yeɛqub mmi-s. Yerna ayen ixedmen akka dagi, zemreɣ ad d-iniɣ, d ayen di tama iɛemmed Sidi Ṛebbi, di tama nniḍen yeskaddeb i baba-s. Ini-as d nekki, tusemma i d Ɛisu. Non, yeskiddeb, yeskiddeb. Yeskiddeb i wakken ad d-yeqḍu s leṣlaḥ-is, d leṣlaḥ ifazen, yeɛni, donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ yelha lekdeb-agi bac kan teqḍuḍ leṣlaḥ-is. Mačči, ur yelhi ara. Lekdeb iḥercen. Ur yelhi ara, yerna nwali taggara, Yeɛqub ad ixelleṣ s lekdeb-agi-ines. Acu kan, bac ad d-yeqḍu, yeẓra ur yezmir ara ad d-yeqḍu ayen akken kan, nekkni ur yesɛedda ara iman-is s lekdeb-nni, tili lbaraka ad d-tas i Ycuɛ. Tura, axaṭer yeẓra baba-s ur yezmir ad t-ibarek, axaṭer mačči akken i d-yenwa baba-s ad yexdem, amek s-qqaren, ad s-yefk, amek s-qqaren, l'autorité, neɣ ad s-yefk lhiba, neɣ ad s-yefk tazmert, i wakken ad yelḥu deg Sidi Ṛebbi. Donc, taɣawsa-nni bac ad tt-id-yawi, ilaq ad iɛeddi seg ubrid-nni. Acu kan, ma twaliḍ yiwen yettnadi ad d-yawi Sidi Ṛebbi, ad d-yeqḍu taɣawsa-nni sɣur Sidi Ṛebbi. Mačči d tikerḍa yessendamen. Ɣas akken tikerḍa-nni kan t-yessuker i gma-s n lḥeqq-nni kan, yeɛni, ar tḥeqqit n Sidi Ṛebbi, d ayen n diri. D ayen n diri, yerna ad nwali ɣef taggara, akka d-nenna, ma nwali tidwilin d-iteddun, ad twaliḍ acḥal ad Yeɛqub, les conséquences, ad twaliḍ ayen i d-iteddun. Acu d-yessegra wayagi, tkerḍa-yagi, meḥsub. Donc Yeɛqub, il va assumer, yeɛni ad yelḥu d wayen i s-d-yeḍrun. Ad yeqbel. Yeqbel lexlaṣ ara s-d-yeddun i tkerḍa-nni kan, neɣ i lekdeb-nni kan. Nwala kan Brahim, ula d netta yeskiddeb bac ad isellek seg ufus, ad isellek tarwiḥt-is. Lameɛna Ṛebbi ur tt-id-yini ara akka. Ṛebbi madam yedda akked-k, d netta i k-iselken. Wamma ula d netta, tenna-yas Rbiḥa, tenna-yas i mmi-s Yeɛqub, tenna-yas, ddeɛwa n diri ara d-yeɣlin fell-ak, ad teɣli-d fell-i. Am akken tesdiri-t, tenna-yas, wagi d lebɣi-inu d nekkini, ayen ara d-yeɣlin d lexṣara fell-ak, ad yuɣal fell-i. Teḍmen-it. Tfehmeḍ? Donc, netta yedda di lebɣi n yemma-s, tḥurr fell-as, tesdir-it ayen n diri yezmer ad d-yuɣal fell-as, ad d-yeɣli ɣef yemma-s. Voilà, akkagi, lameɛna ad nwali tura ula d netta ad ijerreb, win isem-is, xaṭer yenna-yas-d, keččini tura Yeɛqub, gma-s ad yuɣal am akken d aqeddac-is, d axeddam-is, lameɛna Yeɛqub ad nwali ur yettuɣal ara d ccif, ur yettuɣal ara netta i d amenzu, netta i d aqerru, ama yesteɛref ula d netta, ama iɛedda ɣef leqdic-nni, ula netta ad yuɣal d aqeddac. Ula netta ad yuɣal am akken d axeddam ar yiwen, uqbel ad yuɣal netta, as-sejden neɣ ad uɣalen ad yesɛu ixeddamen. Dda Yidir, ambeɛd ma tkemmel tedyant-agi, tkemmel ar zdat, ixleq-d taɛdawit-agi akked gma-s, neɣ ala? D ṣṣeḥ, yeɛni. Uqbel ad d-tiniḍ ayagi, ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ aussi lbaraka, imeslayen i s-yenna Isḥaq i mmi-s Ɛisu. Ini-as ad ak-d-yefk Ṛebbi lbaraka n Ibṛahim i kečč i dderya n dderya-k. Iwakken tamurt anda tzedɣeḍ d aberrani, ad d-yefk Sidi Ṛebbi i jeddi-k Ibṛahim. Ad tuɣal d ayla-k. Ula d netta, yeɛni, yefka-yas ṛṛezq, yefka-yas lbaraka. D acu lxilaf yellan gar lbarakat-agi? Tusemma lbaraka-nni i yettefken i umenzu ines deg warraw-is, tbeddel tuyat, tesruḥ-as. Netta dagi iburek-it-id, yefka-yas, yeɛni, lbaraka-is. D acu, mačči d lbaraka-nni i yuḥwaǧ netta. Yeḥwaǧ lbaraka tura, am akken, am win yeṭṭsen, dɣa idekk-d akka yuki-d, d acu i d-yeḍran yid-s. Armi d tura zemreɣ ad d-iniɣ, i d-yerra s lexbar, lqima i tesɛa lbaraka n umenzu. Dɣa ifut-itt lḥal. Akken i s-qqaren akken, win ay yeččen yečča, neɣ tarbut tekkes. Win yeččan yečča, win yeggran tarbut tekkes. Voilà. Tusemma, iruḥ-as kullec. Tura zemreɣ ad d-iniɣ, d acu netta, yerna akken i d-nniɣ, yella d win iǧehden, yella d win yesɛan leḥbab akk, akken ɛni uɣalen d imeddukal-is, yezmer ad yexdem tanekkra. Tusemma, yeɛni, d win yettaggaden lɣaci. Ad t-yeɣleb s ddreɛ neɣ s... Dɣa dagi, akken i ẓran amek i yella lɛeqliya n Ɛisu, imawlan-is weṣṣan Yeɛqub, nnan-as: "Ihi tura, ṭṭef abrid." Burken-t, nnan-as: "Ad tuɣaleḍ ɣer Laban." Tusemma ad iruḥ ɣer xali-s. Yuɣal arma d dinna, i wakken ini-as ad teqqimeḍ dinna, armi yekkes-as wurrif-agi n gma-k. Ihi yuɣal. Akka, donc, ad nwali di ẓra acḥal i ɣ-d-yeqqimen. Ma yella yuɣal, nekkni tikkelt nniḍen ad nuɣal s awal-agi. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, Dda Yidir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, cfu kan, xaṭer tadwilt nniḍen, nebdu ameslay ɣef asmi yuɣal Yeɛqub, donc, ar Laban, akka. Akka. Akken ahat ula d netta yesɛa ccɣel nniḍen i t-yettraǧun dinna. Si leɛḍil ad nwali ayen i s-yeḍran i Yeɛqub, ayen i s-yeḍran aussi i Ɛisu. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ay atmaten, ar timlilit, ttẓallat fell-aneɣ, nekkni ad nettẓalla fell-awen. Amin. Ma teḥwaǧem leqraya akkagi, tira iqedsen, neɣ DVD ad twalim, arut-aneɣ-d, nekkni ad wen-t-id-nceggeɛ s lferḥ. Qqimet di lehna. Ar tufat.